Why na tuna de piyo. Sajalah, di ketik kita deh. Ikan lagi. Tusuk ikannya. Coba kiram ikan. Ikan dipanggang. Dah diam tadi. Ini udah mainnya ke dalam niat, udah mainnya. Api ini pada Tepok kia depi nama tadi. tu buka tu perut me. Oh, buai perutnya. Oh, perutnya dibuang. Nih tumpul nasi. Kamu bikin kilo. Bikinnya tempur. Iyalah tumpul. Kalau ya tajam, sebaliknya ya. Ah, api dah hidup. Damiannya. Kayaknya. Batunya ngaku ngerat. Oh, satu tusuk semuanya. Ditusuk. Ya. Susuk. Dia cuak. Dia coknya me dicucuk. Ini telap. Dir. Sedekku di foto yang dengan ikan ini berat tau dan ibu tegan gaya model di bawah Itu model. Bapak Mario foto itu usai lali kumai itu juga Kabar ya, aku perkangau aku ngobrol. Pucang. itu kayak mengkau nih jadi dia pencuri itu panggang Gua juga api. Kita memanggangkan ikan di pantai Lugun. Woi. Ini patah. Itu orang yang berkemah, yang piknik, bah. Piknik berkemah. Bukimah Oh, me berkenyak me. Kayak orang berkemah kita. layak di dulu layak ibu itu nama jam kena Dah naik tangkong. kan dah kena aduh semadak berkesak Ini kemadam apinya lah, awak beresap. Kurang. dia baik stop wasak diukur tuh yang putih kan Ya, bisa. Kuyu ang namakar pakai deh. Ay buaya.